27 along arnikang samambirta thanbang sami bismai disopi nonbirta thepi pen arjitha KC Deputy Chairman ang hoya pha nominations aloke jok thang ni phain kore CR ni KC Deputy Chairman ang hoya pharman nominations aloke jok kitchen ada por phai sir kep apor penching si anarlo por phai hinia pora nominations aloke jok apor pipon bangso long chingthong constituency MSA Abhijit Kropen tame Deputy Chairman ang hoya pharman nominations alo jok tunno birta ke longa tenki Deputy Chairman ang hoya baha nonmat MSC Abhijit Kro inud natsi nominations alo jok ponchotlan Lapen anut kaprek nominations aloke jok dundo pulute thang korapli arnisi Deputy Chairman ang hoya pharman kilik pedopon pupusi KCCM rong hangpen pachini Lapen jongsi akaprek atup nominations aloke jok bang abe pulute Abhijit Kro aphanse Deputy Chairman ang hoya tarik inkorapli pen pekpon pupusi angkrak pen birta ribdunlong News Text Report B News 7 non birtang ton pen arjitha Karbi Anglong Autonomous Council District Council Rules 1951 Rules 32 lapen 33 ateng pen Deputy Chairman jong si avelo pulong te da adim nomination pipen da oko adim papleng nangji lasi Karlitang Ujit Kumar De Deputy Chairman Karbi Anglong Autonomous Council alangli la sopil the pen CEO si Arnam Plang det lo lasi la so di molong Autonomous Council District Council Autonomous Rules Council Rules ateng pen 1951 ateng pen Rules 33 and 32 32 and 33 Rules ateng pen alang liphan nilitum chedon sar pen Abhijit Kro phan nitum pini nomination paper bang ke dak legislative branch long nitum pilo lapen ke non 24 hour ni ke election do po jong se uncontest lo pulong te ba contest do posita me holada 24 hour ni si ni phaing kora clear ni si ele tum theklong pochini po Karbi Anglong Autonomous Council Rules 32 subparagraph 2 and 3 ateng pensi pinia bangkene tum nomination paper pilo nomination paper hini pilo nal tuma chini lo Abhijit Kro ke chingthong consensia long isi phurke mo hola so consensia long MDC ke hai kai ta phai jumpik ke hai ling bang tame ke ong nai lo SDC hot sarimbe hola so bang ke pharo pho la soprang sarsing bongrong puno prodip rong pi puno kompik pik jumpik pik ora ke hai sita Abhijit Kro ke chengsi lo Bharatiya Janata Party ahin pen tiket long dun pen holada surhinia baddo ke hai lapen chut ke damtang MP election hota me alangli din ke kijum kali okoke bathu suri ke thom lekai lasi alangli ke aprang ben name iltum Karbi Anglong osomartum ang tanbidun po kaporhe kacharli amen pen tada kam ka chotoi pen chenglok ka chene ka holo iltum theklong lo la so hin ben name alangli kai ta me alangli ase ang tong chepe dudun ver lapen ke alangli nogong kacharli hota me alangli student leaders man bom holo la take maifu man lo nogong Karbi Student Association da ka porhe chali bom dalang le maifu lo lapen lahai ang tan Karbi Anglong pen ang tan kacharli amen pen osomartum ke dudun amen pen hala da ka hemfu tum kachene ka holo lahaya puthak kami alang li kai ta siang tong chupi dudun ver lapen ang parda me alang li thana dam pen KSP dam lahaya em putum ban la so chupi du ka joini pen si itum theklong lo ja alang li Deputy Chairman ke claim jia bang ke alang li apun achak chok lim la sinili tum da me che don sar pen parliamentary meeting along alang li phansi jong ponsi pini Rules 32 subparagraph 2 and 3 ateng pen niltum dak nomination Abhijit Kro phan si alang li phansi pini nomination file lo sir ang hoi ke singhason pen haura gatu isi pantong picture nang ma ini banta pinilo sir kali isiwet ang hoi isiwet la ke Deputy Chairman se ka pini bang ke kangwai pot mane singhason monta ges do ang ke haura gat long ta singhason ye ge babe nang than pola bang ke ele tum 125 successful amendment na sedang reporter ram chini pakanai
125 Successful Amendment lo pelong te anti defection law dakta nang do pokar beng ton mas council ta anti defection law do pelong te je double benefit enong le MP ke man tanga bang ke dak MDC thulong le MLA ke man tanga bang ke MDC thulong le lasi hola so amendment det pen afi parliament long pass det tame ako ek bonai lang gazette notification doji laso po apor nang kan si ni api nangi laso philo pulongte alang li bangke non MP jogno apra jointe rong pitame MP da manlo CM da cholo lason dakra se Horen Singh be tame MP ta manlo la pena ko Karbila Autonomous Council ta EM manlo lasi non ge 125 successful amendment lo pulongte je dag bangke double benefit ke long lelo lasi CC long chatpo lasi non ko ke da bangke inudver lang vacancy ke do ke hodaksi deputy chairman ka posini piune da ye isiver lo lasi Ujit Kumar de adim long bangke da adim ke deputy chairman si isiver non ma election wa ngali election ke do yeli na tuma thata election gali non bangke je deputy chairman da bangke chua bangke Ujit Kumar de bangke la sopir thepen dam juilo la so dim pen bangke je Karbi Anglong district Council rules 1951 ateng pen rules 32 and 33 ateng pen je dak deputy chairman election donangji lasi so di deputy chairman election ke doji pansi rules 32 paragraph 2 and subparagraph 7 paragraph 2 and 3 ateng pen si pinia bangke nomination pilo chokobo ante pini berta lansing toni kongla domi thakni kurban thu kardon